Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон, студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Стыр митуард ӕмӕ зӕйтӕй тӕссагдзинад Транскавказы магистраль ӕрцыд ӕхгӕд ӕвзӕр боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн. Ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады гарант цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ банысан кодта йӕ сырӕзты бон. Хицауады куысты фӕдыл ӕмбӕстӕгтӕн лӕмбынӕгдӕр дзурын уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Транскавказы фӕндагыл боныгъӕд бӕрӕг фӕивта, хӕхтыл уары стыр мит ӕмӕ развӕндаг дӕр нӕ зыны. Кӕд ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ архайынц автомагистраль митӕй асыгъдӕг кӕныныл, уӕддӕр мит йӕ уарынӕй нӕ лӕууы ӕмӕ шофыртӕн ӕвзӕрын кӕны серьезон тӕссагдзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕндон рахаста, цалынмӕ боныгъӕды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уӕдмӕ фӕндаг рӕстӕгмӕ сыхгӕнын. В связи с сильным снегопадом 17:00 2 февраля Транскам закрыт. Также наблюдается опасность схода лавин с северной и с южной стороны. Об изменениях функционирования трассы МЧС сообщит дополнительно. Хицауады куысты фӕдыл адӕммӕ бӕлвырддӕр информаци хӕццӕ кӕнын. Тадтаты Дзамболат хицауады рабадты министртӕн ӕмӕ районты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтимӕ уой ӕргомдӕр ӕмӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй дӕттой фылдӕр информаци. Уымӕй дарддӕр ма рабадты рӕстӕджы горӕты администрацийы, районты ӕмӕ комитетты къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъдтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕджы. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд ӕмбырд. Тадтаты Дзамболат куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ӕмбырдтӕ уагъд цӕудзысты алы къуырисӕр дӕр. Будем определяться с задачами, которые поставлены на неделю вперед каждым ведомством, какие результаты у нас по истечению недели, с какими проблемами мы встретились в ходе исполнения наших функциональных полномочий. И, конечно же, заслушаем отчеты, которые представили исполнительные органы власти. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг йӕ хъусдард аздӕхта хицауады куысты фӕдыл ӕхсӕнадмӕ бӕрӕг информаци кӕй нӕй, уымӕ. Вместе с этим, уважаемые коллеги, обращаю еще раз ваше внимание на то, что наша работа, связанная с реализацией наших функций, они в полном объеме отражаются, исходя из того, что очень многое остается в стенах ваших кабинетов, и неинформированность населения создает такое впечатление в обществе, что правительство не осуществляет абсолютно никакую деятельность. Нас это не устраивает. В первую очередь, исходя из того, что делается очень многое для того, чтобы в республике было комфортно жить. Ӕмбырды рӕстӕджы Тадтаты Дзамболат сӕрмагонд хъусдард аздӕхта парти Иугонд Ирыстоны инвестицитӕ ӕмӕ бюджетон фӕрӕзтӕ хардз кӕныны фӕдыл цы хъусынгӕнинӕгтӕ сарӕзта, уыдонмӕ. В социальных сетях появилось некое обращение политической партии «Единая Осетия» с упреками о том, что правительство обманывает население Южной Осетии в плане привлечения инвестиций, в плане растраты государственного бюджета. Исходя из того, что некоторые, может быть, депутаты не проинформированы о том, какая работа ведется конкретным ведомством и не погружаются в работу, которая проделана, исходя из этого формируется не очень компетентное мнение среди населения, и населению дается информация, которая не соответствует в полном объеме действительности. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджетӕй иунӕг сом дӕр кӕй нӕ рахицӕн кодтой. Может быть, будет необходимость проинформировать их дополнительно, что ежеквартально подготавливается отчет об использовании, то есть о реализации государственного бюджета. Видимо, с моей стороны придется еще раз более детальнее разобрать соответствующие отчеты, исходя из того, что, видимо, они не читаются. Складывается такое мнение, потому что из Тех обвинений, которые мы услышали, соответствующие расходы и, как было сказано, растраты должны были как минимум отразиться в соответствующих статьях государственного бюджета. Ни единого рубля из государственного бюджета на реализацию таких проектов не пошло, потому что мы не можем реализовывать инвестиционные проекты, так как туда привлекаются инвестиции и расходуются средства частных инвесторов. Единственное, что мы можем довести до инвестора, это оказание государственной поддержки в виде каких-либо субсидий, это строительство инфраструктуры, дорог, подведение коммуникаций, водоподведение, водоотведение, электроэнергия и так далее. И также мероприятия, связанные с субсидированием растениеводства. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, бар никӕмӕн ис, цӕмӕй хицауады куыст ӕнӕбындурӕй критикӕ кӕна. Принимать такие замечания в адрес работы правительства я не позволю. Рауӕрӕхгонд ӕмбырды рӕстӕджы ма байхъуыстой районтӕ ӕмӕ горӕтты администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ комитетты сӕрдӕртты ӕрвылазон хыгъдтӕм дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Рауӕрӕхгонд ӕмбырды рӕстӕджы экономикон райрӕзты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъотайты Сӕрмӕт информаци бавдыста инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд Громскайы егъау проектмӕ. Ӕмбырды уыд Коцты Зӕринӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд проект Громская-йы фӕдыл. Хъотайты Сӕрмӕт фыццаг рад дӕр йӕ хъусдард аздӕхта парти Иугонд Ирыстоны ӕнӕбындурон куырдиӕттӕм. Цӕвиттон, ацы партийы депутаттӕ хицауады азымджын кӕнынц, инвестицитӕ ӕрбакӕныны фӕдыл цӕрджыты кӕй сайынц уыцы хъуыддаджы, ома уый уӕд ӕвзӕрст агъоммӕйы архайд. Соглашение подписывалось и готовилось Министерством экономического развития. Непосредственной работой с инвестором занималось наше ведомство. И здесь я бы хотел немного восстановить хронологию событий, которая была в 2024 году. В этом заявлении депутаты обращают внимание на то, что это был предвыборный ход, и вот перед выборами в парламент было запущено вот эти работы по геологоразведке. Ну, если мне память не изменяет, то парламент мы избрали в июне 2024 года, да, а работы на месторождении начались в сентябре месяце. За каждый день своей работы они представляли нам отчет. За каждый день. Какие работы в какой день производились. Работа была архисложная, и большая его часть проводилась в зимний период. Ну, несмотря на это, бригада, она была, и там были приезжие специалисты. Впоследствии и местных ребят наняли на работы, обучали этому делу, и механизации их обучали. И, ну, кроме положительного, республика от этого ничего не имеет. А тут, ну, вот, опять же, возвращаюсь, что голословная критика. При этом они за эти 9 месяцев прошли в стволе вот этого аварийной скважины, прошли больше 1670 метров. Мы неоднократно и видео показывали, и у меня есть эта информация, если даже могу всем средствам массовой информации предоставить, по дням, когда какую работу проводили и на каких уровнях, на каких уровнях выходили и пачки, которые там образовались, газовые и нефтяные. Это у нас все зафиксировано. На это все есть фото и видеоматериал. Если это кому-то интересно, мы можем это предоставить. Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, проект ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2024 азы сентябры мӕйы. Не мбӕстаг инвестор Джусойты Альберт республикӕмӕ ӕрласта 200 миллион сомӕй фылдӕр аргъӕй сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ Ныгуылӕн Сыбырӕй специалистты, геологтӕ, технологтӕ, бургӕнджытӕ. Уыдон 10 мӕйы мидӕг куыстой ӕрвылбон дӕр. Для того, чтобы произвести эти работы, инвесторам были мобилизированы оборудование и техника более чем на 150 миллионов рублей. Это то, что они мобилизировали. Это не прямые затраты, как многим может показаться, это именно стоимость того оборудования, которое было мобилизировано на производство геологоразведки и ремонта вот этой аварийной скважины, расконсервация, так называемая его. При этом инвестор, ну, я имя назову. Это Джусуев Альберт Александрович, который был представляет нашего инвестора в данном случае. Он непосредственно понес затраты это и на перебазировку этой техники, это и производственные затраты, это и заработная плата тех сотрудников, которые работали на этом месторождении в течение 10 месяцев. Совокупно его затраты оцениваются в 40-50 миллионов. При этом, вместо того, чтобы поблагодарить такого человека, который понес такие затраты, да, мы понимаем, что это тоже его родина и какая-то социальная ответственность у человека есть. Да, мы это все прекрасно понимаем. Хъотайты Сӕрмӕт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестор паддзахадон бюджетӕй нӕ райста иунӕг сом дӕр. Человек понес эти затраты. Ни единого рубля из государственного бюджета при этом он не получил. Никаких преференций ему сделано не было. Это все прямые затраты, которые понес инвестор. И таких людей, таких соотечественников сегодня благодарить надо. И выражать им благодарность стоит депутатам, а не заниматься голословной критикой. Но в этом видеоролике депутат парламента называет этот проект как «Ахшас Фессан». Интересно, какие деньги кто-то пытался там списать, если там ни рубля бюджетных денег нет. Что мы хотим сказать, что инвестор сам у себя воровал? Человек приехал, человек понес затраты, произвели определенные работы, довели до определенного уровня проект, да, и вдруг мы называем это, что Ахшас Фессан. Очень бы хотелось, чтобы мне показали, откуда списывали эти деньги и кто их списывал. Фыццаг фӕлтӕры цы куыстытӕ хъуамӕ баконд ӕрцыдаиккой, уыдон се ппӕт дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, банысан кодта Хъотайты Сӕрмӕт. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕ, Ӕргуыдзыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». 17 азы дӕргъы сты ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады гарант. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ банысан кодта йӕ сырӕзтыл 17 азы сӕххӕсты бон. Уый цытӕн Хуссар Ирыстоны сӕ иудадзыг дислокацийы бынаты уагъд ӕрцыд цытджын бӕрӕгбонон мадзал. Хайад сӕ райста бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Ӕфсӕддон базӕйы сырӕзтыл 17 азы сӕххӕсты цытӕн Цӕгаты ӕфсӕддон зылды Суворовы ӕмӕ Кутузовы ордентӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон гвардион вапняйраг берлинаг Сырх Тырысайы ӕфсӕддон базӕ Хуссар Ирыстоны ӕппынӕдзухӕй дислокацийы пункты уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уӕнгтӕ, президент Гаглойты Алан, республикӕйы хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Юрий Яровицкий, Ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон змӕлд «Юнармия» хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Митинджы ӕрӕмбырдуӕвджыты раз арфӕйы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы командӕгӕнӕджы хӕдивӕг гвардийы булкъон Раджаб Алиев. В этот знаменательный день желаю всему личному составу крепкого здоровья, здоровья родным и близким, мирного неба над головой, светлого будущего и процветания. Желаю хорошей, достойной службы в составе 4-й военной базы. Хуссар Ирыстон уӕрӕсейаг базӕйы сырӕзты фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Хуссар Ирыстон куыд суверенитет ӕмӕ ӕддагон тӕссагдзинадӕй хъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕз, афтӕ, банысан кодта Гаглойты Алан цытджын мадзалы ныхас кӕнгӕйӕ. Российское военное присутствие, представленное как в Цхинвале, так и в районах республики, носит исключительно оборонительный характер и отвечает интересам наших государств. Именно этот фактор позволил положить конец многолетним страданиям нашего народа и открыть новую страницу в истории Южной Осетии, эпоху восстановления и созидания. Сегодня в составе 4-й гвардейской военной базы в одном боевом строю плечом к плечу с представителями России служат и граждане Южной Осетии. Это подлинное воинское братство, основанное на верности долгу и общей ответственности. Президент уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта цыппӕрӕм гвардион базӕйы ӕфсӕддонтӕй хайад сӕрмагонд хӕстон операцийы чи исы, уыдонӕн. Среди них немало наших сограждан. Они с честью выполняют поставленные задачи, проявляя мужество, стойкость и профессионализм. Мы склоняем головы перед памятью павших и выражаем искренние соболезнования их родным. и близким. Сегодня мы особенно остро ощущаем связь времен. Вспоминаем тех, кто прошел через тяжелейшие испытания и уничтожил фашизм. Верность их заветам требует от нас твердости и единства. Дорогие друзья, уверен, что личный состав 4-й гвардейской военной базы и в дальнейшем будет с честью выполнять поставленные задачи. Благодарю вас за добросовестную службу, за преданность воинскому долгу, за ответственность перед союзническим братством наших народов. Сӕрмагонд хӕстон операцийы уӕлдай хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ квест мидӕггагон хорзӕхтӕй, афтӕ ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй дӕр. Цытджын мадзал адарддӕргонд ӕрцыд базӕйы ӕфсӕддон оркестры концертӕй ӕмӕ развӕдсгарӕн дӕлхай ӕфсӕддонтӕ ӕмбуар хӕсты хӕйттӕй спайда кӕнгӕйӕ цы номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон равдисынӕй. Уазджытӕн ӕмӕ ӕфсӕддонты бинонтӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд нырыккон хӕцӕнгӕрзты хуызты, ӕфсӕддон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ, афтӕ ма гӕрзтӕ ӕмӕ хицӕн хуыз ӕхсӕнгӕрзты равдыст. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыд быдырон къӕбиц дӕр, фадат сын уыд ӕфсӕддон касӕй ацаходынӕн. Мадзалы кӕрон ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ рацыдысты рӕнхъӕстадӕй. Ацы бон ма сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинадыл ӕрдзырдтой цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ дӕр. Георгий Полищук у Михаил Иваны фырт Полищукы фырт. Уый Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон базӕйыл командӕ кодта 2013 азӕй 2016 азмӕ. Георгий Полищукы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн ӕфсӕддон базармӕ службӕйы бынат нӕ, фӕлӕ ма бӕрндзинад ӕмӕ професси фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттыны бынат дӕр. Да, я целенаправленно шел. У отца спросил совета, в какое училище идти. И пошел учиться в Московское, вот, наше доблестное училище. Выпустился с училища с золотой медалью, ну и целенаправленно пришел на 4-ю гвардейскую военную базу, так как имел выбор, куда мне пойти после распределения. Для меня честь вернуться на базу и служить своей родине. Сӕ вазыгджын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон службӕйы фӕдыл радзырдтой ӕфсӕддон базӕйы ӕндӕр службӕгӕнджытӕ дӕр. Звание дается в боевых условиях. Изначально я пришел с простым сержантом. За отличие командиры возложили ответственность, чтобы командовать взводом. Принял взвод. Я сначала получил звание, принял взвод, и пошли мы выполнять боевые задачи. Хуссар Ирыстоны цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ канд ӕдасдзинады гарант нӕ, фӕлӕ ма арф интеграцийы цӕвиттон дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы дзы службӕ кӕнынц куыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионты минӕвӕрттӕ, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Родился в Южной Осетии, жил в поселке Джава, родом оттуда вот тоже, с Джавы. Потом пошел учиться, как закончил школу, учиться пошел, и в то же время, ну, отслужил срочную службу. И после этого пришел по контракту именно в четвертую гвардейскую базу. Я здесь служу с 17 года. И, естественно, уже, можно сказать, это мой второй дом. И тоже празднуем. Еще раз поздравляю всех, кто имеет отношение к 4-й военной гвардейской базе. Дай Бог, чтобы этот праздник мы отмечали еще много-много лет. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ бузныг сты республикӕйы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ кӕй ис ӕмӕ йӕ хонынц стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинады сӕйраг гарант. Четвертая военная российская база – это гарант мира и процветания для Южной Осетии. Пока эти бойцы, эти военные в нашей республике, нам нечего бояться. И хотелось бы пожелать всем тем людям, которые служат на этой базе, здоровья, мира, добра, процветания. А тем ребятам, которые в данный момент находятся на специальной военной операции, их очень много, к сожалению, чтобы они все вернулись домой, к своим семьям, родным и близким. От имени нашего народа хочу выразить огромную благодарность 4-й военной базе за то, что у них вчера был праздник, и 4-я военная база – это гарант нашей безопасности. Благодаря 4-й военной базе, у нас в республике спокойно. Ӕфсӕддон базӕн ис хъӕзныг истори. Ацӕугӕ азы уый рацыд серьезон техникон ифтонгады ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕныны дӕргъвӕтин фӕндагыл. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дискредитаци кодта Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад. Тамила Меракишвилийы ныхмӕ уголовон хъуыддаг бакӕныны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет дарддӕр дӕр уадзы оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Бӕлвырдгонд ӕрцыд, Тамила Меракишвили хицӕн информацион фӕрӕзты ног хабӕрттӕн информаци кӕй лӕвӕрдта. Бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕ ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 276-ӕм статьямӕ гӕсгӕ амӕй размӕ Тамила Миаракишвилийы ныхмӕ уголовон хъуыддаг бакӕныны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет дарддӕр дӕр оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзы Гуырдзыстоны ӕмбӕстаджы ӕбарадон архайды фӕдыл. Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ бӕлвырдгонд ӕрцыд Миаракишвили ӕбарадон архайдмӕ баконд кӕй ӕрцыд Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕйы рдыгӕй развӕдсгарӕн ӕмӕ ныхмӕлӕууӕджы цымыдисты ӕмӕ ӕндӕр фыдракӕндон архайд ӕххӕст кӕныны тыххӕй. На первоначальном этапе своей подрывной деятельности она по заданию кураторов осуществляла сбор и передачу сведений, представляющих угрозу Республике Южной Осетии и Российской Федерации. Миракишвили передавала сведения в отношении политиков, сотрудников правоохранительных органов, российских военнослужащих, места их дислокации и передвижения российской военной техники. Негласно записывала разговоры с чиновниками, секретоносителями для последующего использования в качестве компромата. Завязывала многочисленные интимные связи с целью сбора информации и реализации подрывных замыслов. Бирӕ рӕстӕджы дӕргъы Тамила Меракишвили уӕрӕхдӕр кодта йӕ фадӕттӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ архайдта, куыд хицӕн ног хабӕртты фӕрӕзтӕн информаци дӕттыны фӕрӕз, афтӕ. Для информационного агентства «Голос Америки», радио «Эхо Кавказа», интернет-СМИ «Кавказский узел», неправительственной организации «Камара», молодежного центра студентов и молодежи. Для справки, данная организация создана после августовских событий 2008 года и финансировалась иностранной организацией «Куберн», иностранной неправительственной организацией International Alert. Сотрудничала с Тбилисским офисом фонда Генриха Бёля, где подготовила доклад на тему «Места двусторонних упущений. Правовые и социальные вызовы в Гале и Ахалгории», опубликованный впоследствии Британским центром социальной справедливости, в котором Миаракишвили Тамара откровенно лоббировала интересы Грузии по возврату под ее юрисдикцию так называемых утраченных территорий после 2008 года. Гуырдзыстоны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Тамила Меракишвили цалдӕр хатты ацыд фӕсарӕнтӕм ӕмӕ хайад иста ӕхсӕнхицауадон организацитӕ цы тренингтӕ ӕмӕ семинартӕ уагътой, уыдоны ӕмӕ мӕнг информаци лӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны мидӕггагон политикон процессты фӕдыл. Ахӕм хуызы дискредитаци кодта Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад. Меракишвилийы алы къахдзӕфмӕ дӕр сӕ хъус дардтой фӕсарӕйнаг сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ уый ӕххӕст кодта ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны цымыдистӕ, банысан кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Комитет государственной безопасности Республики Южная Осетия доведет до конца возбужденное в отношении Меракишвили уголовное дело. Находящиеся на территории республики и за ее пределами пособники будут выявлены и привлечены к ответственности. Меракишвили ӕбарадон архайды дыккаг къахдзӕф та уыд Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ разамынады закъондӕттӕг органты, афтӕ ма барадхъахъхъӕнӕг куыстуӕтты фӕдыл йӕ архайд. Тамила Меракишвили сӕрмагонд хъусдард здӕхта Хуссар Ирыстоны оппозицион партитӕ ӕмӕ змӕлдтытимӕ ӕмархайд сфидар кӕнынмӕ ӕмӕ семӕ архайдта республикӕйы политикон уавӕр дестабилизаци кӕныныл. Вследствие этого в настоящее время на информационных площадках Бонварнон, Чребе, Карганок и другие оппозиция активно выступает в ее поддержку. Содержание Миракишвили преподносится как борьба власти с правозащитницей, которая на протяжении многих лет пытается добиться справедливости. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды, Миаракишвилиимӕ бастдзинад кӕмӕн уыд, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр, кӕнӕ фӕсарӕйнаг службӕтӕ кӕмӕй спайда кодтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинадӕн зиан ракӕныны нысанӕн, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр бахатой паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ. По линии доверия. Номера +7 929 810 43 24 и +7 928 488 49 16, а также по электронной почте kgb.ru собака mail.ru. Комитеты ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕрджытӕй фӕсарӕйнаг службӕтимӕ сӕ бастдзинады тыххӕй афоныл чи фехъусын кӕна ӕдасдзинады органтӕм, уыдон сӕрибаргонд цӕудзысты уголовон бӕрндзинадӕй, кӕд ӕмӕ сӕ архайд бӕстӕйы цымыдистӕн зиан нӕ хӕссы, уӕд. Гобозтагондӕ Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй бронзӕйон призер ссис ӕхсӕнадӕмон турнир Иван Ярыгины Кубокы. Ӕвзонг спортсмен хӕцыд 97 килограммы уӕзы категорийы. Фыццаг уый квалификацийы 10-0 хыгъдӕй рамбылдта Монголийы минӕвары ӕмӕ уый фӕстӕ та фӕуӕлахиз иннӕ ирон спортсмен Таугазты Ирбегыл. Финалы иу цыппӕрӕм хайӕм ӕнхъӕлмӕ каст ерысты фавориттӕй сӕ иу дагъыстайнаг Алихан Жабраиловимӕ тох. Сослан равдыста фидар удыгъӕд ӕмӕ йын бантыст фондз-цыппар хыгъдӕй рамбулын. Фӕлӕ хъыгагӕн ӕрдӕгфиналы фембӕлд Дагъыстаны иннӕ спортсмен Магомед Курбановӕн. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг 10 ӕмӕ 10 хыгъдӕй рамбылдта Кемеровойы областы командӕйы уӕнг Константин Пшеничниковы. На коврице победил Сослан Джагаев, Москва. Ӕмӕ ныр та базонут, цахӕм боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы суткӕйы дӕргъы, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй -3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн къӕвда мидхӕццӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус. Уардзӕн къӕвда мидхӕццӕ. Знауыры районы бонӕй 5 градус хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градусы. Уардзӕн къӕвда. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы Дбиазырты Стелла ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.